It all began in the summer of 1978 in Tehran, Iran. John Travolta Baba has nothing on me. 1 week back and you're pulling this crap? My part is taking pictures, not choosing sides. Quick, grab the plans. We need to go now. Okay. I'm a photographer. No, no. Stand your ground! Momo, you say something! For every one they kill, we'll kill 100. Let's just get this over with. Hi, Reza جون. You weren't a part of that craziness today, were you? Yet another unnatural earthquake. Sixth one this month. All evidence points to Hochwald Village. I might need your help, Evangeline. I need to find Ink. I think he may be in danger. Evangeline, save Matthew! We stand on the precipice of history. Our teams have been working with some of the country's top scientists. We need proper assurances about these nanocells, Dr. Tennant. Why should we continue to bankroll someone so young? All I can ask is that you trust me. I will deliver. We need to get you on the scene immediately. Scene? How? Nothing leaves or enters the lab without us knowing about it. The safety of London is paramount. We can't risk a bug getting into the city. Help me. Time is running out. The supply tin's been depleted. There's only one vial left. What are you gonna do? The nanocells cannot fall into the wrong hands. Make a decision. We're in this together. I trust you. She'd be sacrificing herself to save millions. I'm not a murderer. How do I save them both? which we sing. We are honored you let us in. Oh, I remember the thoughts of many things, of the glory that you bring. Oh, I was never the right one to dare to dream. It's funny what this life has done to me now. You were always the only to help me see that was a road I must find, a road that was mine. But I'm down to my last. I'm standing here alone, looking back on it all. But I'm down to my last. I'm ready for the wrong, and I'm blind to it all. To the worlds in which we sing, one to try to do us in. I remember your name and I know your face. I can't forgive and can't erase. I was never the right one to bear the weight of something fueled by words I learned to hate. You were always the only to help me see that to love is to shine in your world of blind. But I'm down to my last. I'm standing here alone, looking back on it all. But I'm down to my last. I'm ready, but I'm wrong, and I'm blind to it But I'm down to my last. Well, I'm ready, but I'm wrong, and I'm scared of it all. But I'm down to my last. I'm ready, but I'm wrong, and I'm blind to it all. But I'm down to my last, and I'm ready, but I'm wrong, and I'm blind to it all. Christi zur ersten Aufnahme von Am gmiatlichen Miteinand. Du hast im Intro eh schon gsehn, was es im dialektfreien Deutsch heißt. Und zwar, ich habe mir überlegt, alle sämtlichen außertürlichen Videospielthemen in eins zusammenzufassen. Und jetzt hast du in dieser Episode hast du noch das mit „Es folgt“ davor, jenes sich dann im Laufe der Zeit auflösen wird und ich dann gleich thematisch den Sprung mach, ohne dieses „Es folgt“. Ich werde auch sehr umfangreiche Kapitelmarker im Video haben, beziehungsweise in der Videobeschreibung. Es ist nicht alles, was jeden interessiert. Und dann kannst du dort hinspringen, wo du hinspringen willst, was dich interessiert, und der Rest ergibt sich dann, wenn wir soweit sind. Dieses Video ist jetzt vorab einmal für die, die mich länger verfolgen oder die mich schon länger abonniert haben, die den Kanal ungefähr kennen, wie es sich da abspielt mit dem Chaos. Und wenn du neu bist auf dem Kanal, sage ich da Christi aus Österreich und hier wird im Dialekt gesprochen. Nur, dass du's gleich weißt, gell? Gibt ja genug Dialektverweigerer da draußen. Gut, wo fangen wir an? Wir fangen jetzt da, ich habe hier auch etwas gebastelt. Und zwar, wir werden uns jetzt einmal dem Thema widmen, Urlaub und Sendeplan. Dazu habe ich auch was gebastelt, habe ich grad gesagt. Und ich hätt gesagt, ich werd das jetzt einfach einmal über den Bildschirm laufen lassen. Bis gleich. Und wie du schon gesehen hast, jetzt in diesem kurzen Zusammenschnitt vom 10.7. bis 30.7. bin ich im Urlaub, 3 Wochen, und dieses Mal werde ich es so gestalten, dass ich nicht auf YouTube aktiv bin. Wenn ich aktiv bin, werde ich auf meinem kleinen, ganz kleinen, minimalistischen Ausweichkanal was tun und machen und werde diesen Kanal, den eigentlichen Hauptkanal, beiseite lassen. Genau, es wird vieles vorproduziert sein und das Ganze, auch der Sendeplan, wie ich es schon mal in einem Community-Tab aufgeschrieben hab oder dir gezeigt hab, wird das Ganze ablaufen. Und zwar alle 2 Tage ein Video. Das Ganze wird sich aber dann bis Ende August rausziehen. Genau, ich habe einiges zu tun zu Hause und generell möchte ich mir jetzt mal ein bissel mehr Zeit nehmen für YouTube, beziehungsweise so privat auch ein bissel mehr Zeit. Und ich werde mir diese Zeit auch nehmen, genau. Wie wir dann ab September weitermachen, weiß ich noch nicht. Wir werden noch vieles sehen, vieles erleben und vieles machen. Nur keine Panik dabei. Und ab, ich sag einmal, im August, September, ja, Anfang September wird's dann wieder eine kleine Ausgabe geben von diesem Format hier, dass ich dir dann zeig, was alles folgen wird. Genau. Dann hast du ja gesehen, Festivals stehen auch zwei an, das Area 53 in Leoben und am Semmering das Kaltenbach Open Air. Ich habe mir da etwas ausgesucht. Entschuldigung, muss mich anders hiehucken. Ich habe mir da etwas ausgesucht, und zwar, ich werde beide Festivals besuchen, aber nur den Samstag. Genau. Und ich zeige dir jetzt da, mal angefangen mit dem Area 53 Festival, welche Bands ich mir anschauen werde. Genau. Und zwar, du siehst es eingeblendet in Rot. Ich hab's eh schon mal in einem Dings geschrieben. Na, auf YouTube hab ich das noch nicht bekannt gegeben. Aber bis auf Autumn Bride, was du siehst, sind für mich die restlichen Bands in Rot gestrichen. Interessant. Die werde ich mir anschauen. Das ist der Samstag, der 16., ich glaub. Headliner sind Hammerfall, die sind für mich etwas nicht relevant. Das ist für mich vergeudete Zeit. Von diesen fünf Bands wird was kommen hier auf YouTube. Und zum Kaltenbach Open Air kann ich nur eins sagen, dort vielleicht geht sich der Freitag auch noch aus mit zwei oder drei Bands. Das muss ich mir erst anschauen, wie ich das machen kann. Urlaubsbedingt. Und der eigentliche Hauptact jetzt derzeit ist für mich am Samstag Headliner Benediction. Und den Rest wirst du dann eh sehen, wie was kommen wird. Wie gesagt, ich versuche den Freitag auch zu bekommen, irgendwie mit Nargaroth, Finster und Carach Angren. Das sind auch drei Bands, die mich interessieren würden. Und den Rest sehen wir dann, wann's soweit ist. Es ist ja noch einiges Zeit hin, über 2 Monate bis zum Kaltenbach Open Air. Und in 2 Monaten wird noch so viel Wasser die Mur rinnen. Naja, lassen wir das. Gut. Wir haben jetzt einmal das alles soweit durchgeklärt. Ich werde jetzt noch das so still stehen lassen für ein paar Sekunden, damit du in einem Überblick siehst, wie, wo, was, wo, wann. Und der Rest ergibt dann, wenn wir soweit sind. Genau. So, nächstes Thema. Wie du im Hintergrund siehst, eingeblendet, das hatte ich geschrieben damals, kurz nach Erscheinen vom Dysmantle-Video zum Thema „Gefällt mir das?“ Genau. Heute erschien bereits die dritte und letzte Episode des Ganzen und zeitgleich mit diesem Video erscheint im Community-Tab eine Umfrage, welches Spiel ihr über den Sommer sehen wollt. Genau, weil sonst würde über Juli und August nur Fallout 4 und Mass Effect laufen. Genau, ein bissel Abwechslung wollen wir auch haben. Und wie gesagt, im Community-Tab ist die Umfrage und in der Videobeschreibung ist die Playlist dazu verlinkt, dass du dir das nochmal durchschauen kannst. Bei Interesse deinerseits. Ich zwinge dich zu nix. Es ist da, es ist alles da, was du sehen willst oder sehen kannst oder was du dir anschauen kannst. Und ich hab ja Generation Zero aus dem Programm geschmissen. Zu Generation Zero, ja, will ich eigentlich gar nimmer viel sagen. Es hat einen weitaus schwierigeren, einen weitaus größeren Grund, warum ich das Spiel aus dem Programm genommen hab. Kurz erklärt, Generation Zero und Systemic Reaction, es wird für etwas Geld verlangt, was bereits im Spiel drinnen ist. Genau. Gut. Wie gesagt, zeitgleich mit diesem Video erscheint im Community-Tab die Umfrage zu den drei Spielen. Bis 20.06. gebe ich euch die Zeit. Am 20.06. werde ich im Community-Tab bekannt geben, welches Spiel wir uns vornehmen als drittes Spiel über den Sommer. Und in der Videobeschreibung musst du ein bissel abscrollen, ich weiß nicht, wie ich die Reihenfolge gemacht hab, wirst du dann auch die Playlist finden zu „Gefällt mir das?“ Genau. Und eigentlich gibt's jetzt nix mehr. Du hast jetzt ungefähr den Aufbau von dem Ganzen gesehen. Es wird einiges entfernt für die Zukunft, dieses ganze „Es folgt“. Intros bleiben aber. Und ich werd es dann so in das Ganze integrieren. Das wirst du dann alles sehen in der Zukunft. Ich werd das Ganze ein bissel kompakter gestalten, damit das nicht gar so mit „Es folgt“ durchsetzt ist. Genau. So werden wir das machen. Ich werd halt die ganzen Intros, was ich eigentlich schon hab, wie immer halten und dann passt das auch. Entschuldigung, die harten Worte zu Generation Zero. Ich hoff, du hast jetzt ein bissel Spaß gehabt bei der ganzen Geschichte und bei der ganzen Gaudi. Es ist ein langes Video, ich weiß. Aber, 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 Abracadabra. Wenn ich derzeit keinen Bock sehe für etwaige Livestreams oder beziehungsweise, weil es fehlt mir einfach die Zeit. Ich sag's ehrlich, wie's ist. Ich bin Schichtbetrieb, ich geh Schicht arbeiten und da hab ich es halt immer mit der Zeit. Und für die Zukunft werden wir sich ein bissel was überlegen und nach dem Sommer im September werden wir, glaub ich, noch einmal eine kleine Ausgabe machen von dem Format, wo ich euch dann ein bissel mehr erzähl über die Zukunft, was ich mir vorstell, was alles kommen könnte, und der Rest ergibt sich dann, wenn wir soweit sind. Genau, ich habe mir da noch einiges überlegt. Genau. Vorab für die, die mich schon länger verfolgen und mich länger abonniert haben. Genau. Also dann, ich wünsch dir was. Bis zum nächsten Mal. Und ich kann eigentlich eh nur mehr sagen, genieß die Zeit, das Leben ist zu kurz. Baba dabei.